Non kepamanji arkoi ni phai cricket home pen kripli ninia pharman Ingdeng thongkep raisi Karbi Lammet Amai ningkan esek amaipi kepamanji adim mate Ingdeng Sports Stadium along Karbi Lammet Council EM Ritesh Enghi humri damsi kelang charidam Ingdeng thongkep raisi Karbi Lammet Amai ningkan esek amaipi Ingdeng Sports Stadium along kipi pon unji pothak tirikam amai atum anso se aliralon kachipi pon unji pura non malom do desang sepen Sayamo ke klem pon jo pedap jo parni labang so asai deng pon ikbom lo. Normati constituency ke parlo pon jesemet Ingdeng Sports Stadium alongsi labang so Karbi Lammet Amai ningkan esek amaipi ke paman pon unji aphan sikdang pon ikbom lo. Bang so long Karbi Lammet Council EM Ritesh Enghi ahin pen cepatir pi pon si tirikam amai phu gulab krola pen kongchon bang mukut lek thea tum pen adim along an humri damsi anso se aliralon pen katalon pon unji aphan kelang chari padopon. News report Bikram Tiron, Karbi Live.